moya ruora yere meye ward ya Busero imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asina batalia abanyakiumbe umwanche muri ko ligeretiga kuno emega ya negari nabo baroti nigo bagende tokora emeremo yabo kigima na nigo babegete uniform tuchikumanya kurwase omochiamanya bazitebinga kigo somonya Kerubo anyakaba batebinga abalemi abaiga na kibeso gete iga bali mugondo ndi bwacha gete ekiombe kega asense muyobulimi mwanju murigereringa aika nigo turaso muchuruora imeya Kitutu Chache South na nigo tubwate umurubiri bw'uburimi aso mu cyo ruara asengencho yekeombe kya kiramo ase mirobiri yo gukigosime cinchu bona to gachage mirobiri endo kinga ga bagendera taboronge basimigire cinchu gwaso mu cyo ruara na ndi bono cyekiringa kikirange go gikurusigwa ngicyabayirete umayitekera mu gucake kiombe bintu mbingi abantu bali asana ni elinde kwegendereria kulende inungi cyabayirete go chora esemo y'uburimi nkiringa oburimi obo oikamotoke kimo barakara muri group bintu ne bingi murakore asensemo yebyombe kwene naone kimeri go round Ndizi TV ubwansu bw'umugusi ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao Eyemo iboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali cyobosombi egatie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mubaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na isato isano na isato ibere baigo banyore wetra se namba ya BC enoti isano na Eyemo isano na isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigalete Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Biamana sana mwanchu muliyeta sene kia Ndizi TV noko semera kwa nuna kwa beri kugotwara litko liligia ni magaro bengia na ndengo kwaligania asemesa ya mngana maya heli ndengo manye nara ya balike baitu babere bagotarira chinse mo chinsi inye chinse nako twaliganiria nabwo igo kwene kyanga atuikere asemesa ya mngana maya mwanchu muligeria elietaria ne Fridah Kerubo na chinse mo chibiorokelio niko tokobwatanere Joshua Auta
Auta korinde nyura sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net karansa oike elinde ngomanye asenchera yobwekirano chinga kitoroche magiga ye budget gosomwa nigo abamenyi kurwa sorgongo rwa Gusii bagendete kurwa ebirengereri byabo asa abandi babiri bakoboria abamenyi kurwa sorgongo rwa Gusii gosira budget yo naboigo asa abandi baorokiri ogotaisanika kubwatikana ne budget yo naboiga stinsemo chinde nigo mokonyi bo muraibanse rigadiga shawa abakagotarira enyegitari ya Karen asomurobeli bugosira abana bali babwate omuchando obwenkoro naboiga stinsemo chinde nigo omo MCA korwa ase award ya Chewani ime county ya Tana River abakagosiria obugima bwaye kubwatukana no mubasukano obwepara manchumulire serikali ya county ya Kisii nigo yaboliwe gosira aborokiwa ba ECD asokwenekia obokoleri obuya na sensemo yebigambero nigo munachibina omonene Mother Kome abeirega kwenekia obokoleri obuya wetera obotumiki wemitandao yekerero manchumulia toska tonyegera gwirana ndasege kege Kerubosio elinde ngomanyi amange Hingo chaka kigima mwancho murigeririani yongo chakira county ya Kisii asengo kumanya buna magega yogosomwa we budget yo mwako iga nigo abakenya bagendete kurwa ebirengereri byabo oyo bwango iga berega kurwa ebirengereri byaye no yoligetie Kerubo kyobojumbe ase constituency ya Bumachoge chache Fridah oyo oberega kubolia abakenya gosire serikali ya Kenya kwanza elinde goikerania emerobelio yabo oigo nigabaga kwene kibuna uchumi talige saligeta sensi ya Kenya yoka kolende ase ensengima mititi na boigo auti chiabo chiage siasa na boigo kubwaterana no mobunge o South Mugirango Silvana Sosoro linda kwene kibuna ngoikerani bale amagenderero a Sorogongo rwa Gusii Marikito Brighton Makoli na irachinga kichaye chabene naboigo gotwariganiria roboti rokubwatia Abakenya nigo bagendete kuri birengerero igoro yamangana ha uchumi yense ya Kenya aboigo nigo bagendete gukwana igoro ye budget ya somwa amone finance bill eyibone gendete gotwara liberality india sense ya Kenya ukwana nigetaseni Ndizi TV bakorawa no yorigetie Kerubo kyobochumbe asebunge ya Machoge chache Frederick Mititi nimanyete abantu abange bachakire ngolera bale igoro ya economy ya Kenya nga nensa likwere na ndone nigo to usually to blame serikali yero ngone aro yakolire amangana ayo but inche mune kiongozi ndakere ko maoni ane na kusana no manyibwane nga ndo blame serikali because serikali ya office na banya wale bintu kene ngiri office ama ene uchumi yakongire omwisimi una wate abangumbu ali esomole alitebwe kaini Kenya nebwate corrupt sana so tiga abachumba baitu ne serikali yege mufano bwa America nalitora konyeke kulingana na mititi ni gaderuna tari Kenya yoka egendete gwetire mechando ebinde bigo bugima bakongatekera ase economy ya serikali tari Kenya yoka nigesa na America tukabikira makuta egari tangiye jora $30 joka yaro kubeka $60 kwa majuri tangi aya naro abwate gocha somo bwa simioro moja no era ira ko banene no edu president nero ka ko comment tax anya jiba sa ko magandro igo ko kana ko ngo to ko kire tigaba mo president iri baga akole gas asensemo ya Machoge nigo bono ndinere bantu baje batanga ki nga Machoge bakani ngamba ko support nga Machoge nga bangi ngo support biri umojimi go aliva na support je biri na inje mna jengo mopinga inje no portion yae but I support him because abantu batanga nga Machoge nzo akani Machoge babia aba Machoge babia bakole ka Machoge babia bakole ka Machoge na jino Machoge igoro yoko rutarana chinsase gati yomugabana we county ya Kisii Paulo Simbarati amo no mubunge o South Mugirango Silvana Sosoro gende tangani abagambia babere bonse mbacholire chigasi tigabana jinga jingororo kire mutakore gasi ya sa cholire onye na radi ay gubuga atigo abangu bugabana bwa na mena ngo musabira ay gujinga jingororo abange county ya Kisii
na mheshimiwa Osoro na era kole kasi ayo chibu wipu Nairobi Simbara tina etu burai mune gavana akara kana ngatara ranga nere ne gavana igaga kete garo bochumba bali bakuruana bwa parliament Nairobi tigabe gavana egokorera abantu egasi adiri na ba MCA na bwa abantu tuwa mweta takere kudiri na baruwa nesegi baruwa nera magenderera ito atiye kuruanira no mubungo kara ali bakubune kibakubuna tutamaiti tiga bakora masikani aba Gusii ni tutu abachorete kero omuntu akore ensemo yaye baigombairete ribaga ria bene na kumuboria omochumba obo Aliva Miruka omwesimigo ito Aliva tiga tochari buna bamachoge munabona abantu abange mbabwatie sitime mechima bakororere bigenga ayo minto Aliva Miruka na gotoko mopongesa no etwarenge chiopuneti cha etware kumuminyo kito tolese mitithio le sa ore kiame kiao etoko mwachinguru akore gasi kiagana igete gutubwa akabu mugambi ne gasi agokora tiga ikabantange amwa maoni na agotebe mheshimiwa Aliva abana nje bakorere bintu bikubwati one baikange ori Nairobi bona mbayo nya gote michano yabo ikange seba gotoka bagote bintu batagete kaba yani go baikange that's one thing and ya kabere batageta match maitejo bachimere chipoho muna ga tuye amaitoka na 1 km away and in 21st century babekira match iga kesima poho iga gesapura ko chimata na bujurugoro iga bantu banyolera match Golipotire Kitaseni Candice TV korwa sebunge ya machoge chache county ya Kisii iridhariane Brighton Makori. Mbia mano sana umurikeito Brighton Makori asogotwariganiria oroboti oro asenchira yobwikiranu kwendo mwanchi umuriera gutigana nayo ni otokende masemo goika county ya Nyamira asingo kumanyabuna egati yabamenyikuru ase county yo ni gobairera ogotaisaneka kwabo kubwatikana ne bili echibesa na baigo budget yabakego somwa bwangoiga osanga ni gobaburire serikali ya Kenya kwanza kuligereria amaganyo y'Abakenya asikolinde babire bakomochia abarai abo bagetekura asengencho yogosira ebileyo murikeito Job Maangi noroboti uruo Engakieli Abakenya babere bakuganya niga yabage goikerana ase wikeye eserikali gwetera omwaziri bwe nibo njuguna ndungu yasoma budget y'omwaka oyo asebo igo ababunge abange baetia omoswada okoro kwa finance bill have moderated our spending to ensure the value for money and enhanced the revenue mobilization efforts to ensure that our public debt remains on a sustainable path. Ntwasangane nseme bamenyi be county Nyamira aseborokia ogotaisaneka ni budget yabage gosomwa y'omwaka oyo lakini tetogogeti no yana sini inkegogera etatogogeti asomwa na incho kawaida taliko chikonyara bogimo ebinto ego bikinete amagoli na kwa monege nto serikali yankolire limono na mafuta eto yelia mafuta ne binto binde bunobosie ase budget ito muraito batu sokereti nduto togogeti igente getangani usuri ya bigete yari ngiguru asebateba temolekereti amaganio abo anene mono okeigo wekerengo kyobugima konye nyumba tubatara yetia ntori konyorana n'intu tokoira nyumba endagera esukari yere igoro obosibore igoro omochere igoro igotogokorera amaguta tuagenda nyumba busa njego nari kuri question government ya Kenya kibesa kia Kenya nyeba ari gutaka gokonya mu Kenya gintu cyari kugwa na mafuta ta konyara nto konyara ko tumeka mateni ayo gekogera president yekerego tebatunyara tuwe kabesi kibesa tuna jemesade indo konyara Ensa moyende mbaichanira ogwetwa ko muswada o finance bill aseborokia obwoba nechikoirera agokonga mono ko bogima anye yaigete goeta bakana 1.5% yeli agenda asikini institute chire government ya Kenya buna bono chiki universities and colleges aga chinyombororo abana baito bagendo bakane rent flat rate ya 2000 shillings lakini kuchikwaga chinyomba chitabwatia abantu bachikwamenyo Rena robabwate kutia sababunge babete bagwetia omoswada o finance bill. Yeah. Of course mwako getio president lakini ntubana inji to bachorete motoko geti na bengene president mogo korera. Ntwa sensemo eto moto charity moto korera dikende yonsi ni president mwako geti.
muracha geti igoro chinto to bainyore gosto barengereria mbasaba serikali gotegerera ebirengereri by'Abakenya na kuira egechambo kerio ilinde gokeya ekerengo ky'obugima. Aba washauri bamwente kuikaransi president bamweresa nki abananchi babwente nki bagokwana ase ngenchunga president ne muntu okorizoni n'abantu bebiwango byainse Mogora kinde onsi rengereri karategerera maoni y'Abakenya tiago komandi ebinto etwago chore torae tario to komandi ya kibesonya kigo kigocha ebesa yo mwana inchiere nduka pisa bunorendete esimye yo bwate koboko Kenya nense kurau neri chiko Ginko reporter ya Ndizi TV kurase kaunti Nyamira Job Maangi. Mbia mwana sana murikecho Joma Angi asogo twaliganiria orobotioru asenchira iyo bwagale konde gotikana nayo mwancho muriria nigo tokoira na wika county ya Kisii asengo kumanyabuna ebyombe bitali bye serikali gose community based organization TCBO nigo bakwanire nelyo gyelimo ase babeire bako ene kyangango kigwikira ni bale ebirenga byabo okwana asege ikaro ekikyabetege kwaliganirwa na Nguzo African nigo bagikire ebyombe ebigotumika lieta lyesibiyo bobe aso kwene kyanganko enyorera bale enibo asenchera etabwenereti murikecho Brighton Makoli na irete chinga kichaye na gotalera ase chinsemecho na gotwaliganiria oroboti rokobwatia bunenjere Eyemo yogokwana niryogerimo na kwegenderia ebyombe biri bitali bya serikali ase county ya Kisii na Nyamira nigo bono byakiramo irigo kigokwana niryogerimo korengana nigo batigure maega asa matuko amange ase bono baraitwe ne kiombe gya Nguzo Africa. Leo hii katika mkutano wa leo tumeitwa hapa na wenzetu wa Nguzo Africa. Nguzo Africa wanajaribu kuangalia mikakati ambayo itawekwa ili kusaidia mashirika ya umma ambayo yanafanya kazi mashinani kupata ufadhili. Na pia Nguzo Africa imeweza kuangalia yale masaibu ambayo haya mashirika yanapitia katika kuendelesha kazi zao pale mashinani. Imeonekana kutokana na masomo ya leo kwamba mashirika mengine yale makubwa ya kimataifa yanatoa pesa kwa wafadhili pale nje. Wakija pesa mingi inaishia kwa maneno ya kununua magari na mishahara mikubwa kwa wale watu ambao wanafanya kazi pale, lakini pesa kidogo sana ndio inaingia katika mashinani. Rero turiga igana ibikundi bya Gusii kwana na bateba muna ibikundi bya Gusii bibwate kinguru cyo koregasi lakini bibwate mechande menene ako wetera soko tanyora kibeza yo cyo koregasi yo konya abananchi korengana na barabo nigo bateruna asenginja iga beire gekogera ebintu kibeza kiriko rungumbu ngirigo ikera ase ebikundi biribire ase county no na Kenya ngima abantu bakoregasi ya international development yani KNGO kibeza kiringirigo ikera KNGO ya Kenya 90% kibeza kirigiko tigara international NGOs wa Kenya bali bakoregasi nene mono bali bakoregasi nene mono kusomia abantu ba mintase community iko bakwewa igento igoro kuna amatoronge gose token lakini nana bakoregasi nene mono Edina tambo noyomo obwabegereri bobwene bomanya bantu amangana amangi togwetera ke togende tokora bintu munebi lakini rende ke togochama munebyombe bingotema tori ntuteme gusuki gusigwikira ni agenda iri tubegitamo no ena mangana ya mangana representation ya basubati ase chibunge cheito gose ase chi appointment ziri serikali chi 2/3 gender ndoma tekini gasi enkongo maneno yatakuwa sawa tukiungana sisi kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mashirika ya umma tusukume ili kwamba hizi pesa ziwe zinakuja katika kufadhili kazi za hizi mashirika ambazo ziko mashinani kuendeleza kazi pale mashinani. Baigoni ho batogosemeribuna baisego chama na gakora imirimo iyo kebwamo nigo barasuke gochibosyo. Tuna imani kubwa ya kwamba ikiendelea hivi mbeleni tutapata manufaa kubwa. Haya maneno yakifikia wale wafadhili wa huko nje ama zile nchi ambazo zinasaidia hizi kazi zetu ambazo tunafanya za kutetea haki za wanyonge.
igoro ye finance bill abantu bari responsible asensemo y'ebintu mune finance bill usama chikari tubwate asense yaitu ya Kenya ne parliament yaitu nandi nabo bonto beto go take up to task kange bako tegere into kiria bananchi bari babachorete bachikuba represent banyare gwikirania magani yabo kurwa se community lakini etokonyore wakora contrary muna bago tego simuna batagete igo ne rebono ne rebuya abantu mune community usaba abantu bonspuna citizens asense rich koreto ya Kenya nitwete chinkuru to chamo to kwanira so bwamo kogikirio so kana mangana ande ari ataboneti awakana sebinyoro mtubona mune byombe byachaga iga wenda turi gotema na okora ari tukunyara gusomia bananchi enyera banyare kumanya bwene bwabo na banyare gwesoki gotetea osego demand for the rights kurwase serikali yaitu ekirenga kimoroberio yo nigo kyarenge asomorwe Kanyamuriro shift the power elinde chinguro icho chichigo chi ase omwananchi kuripoti reta seni Ndizi TV edariane Brighton Makori. Mbia mano sana mariketo Brighton Makori ase oroboti orukondo manchi mulia gosika motu ase oroboti ronde niongo komanya buna district ya Matutu PG inse yobora ibwaye omo basia Evans Abuga Mirera nigo bachirene mirobile yokoletamo bali babwate obumanyi tali kolende asensemo yoborandia oka kolende kweneke buna ngobwate bale emirobile yokweneke buna ngosira bale abantu ase ebinyoro okwana ase gesasimero gia Enjoro PG imeyebunge ya Kitutu Masaba nigo balira ase gosira abantu nabigo kweneke buna ngokina bale kemoika uchumi na boigo chinchira chio komenya nabandi inchendo mo referent Evans Abuga Mirera omo overseer bwigura yaito ya Masaba PH district ase headquarter yaito ya Matutu lero tomerana ase kanisa yaito ya Enjoro PH church asoko banganga na kitoko chikonyara kabato gokora emiremo yenchiri gosuka bosio na professionals abambu ategaiga abande nechi professional abande nechi head teacher abande na banyagitari na ende boyiga abande nabaremi abande abanyabiasara abutuwe bangire inga kitogo chigokora emirimo ya Nyasaye ase Masaba district PH district negenderenga nonyemba libale isiko abapiare ba Masaba gaiga abantu kurwa ase serikali abantu aba agriculture ntoba ikere asenge ncho yoborandi oboyiga na ende ntoka nityo gosira kwaino nebirengeri bino Kennedy Angwenyi Nyabando abamintaba nigo twaikaransa asoko gendie enchiri ya Nyasaye banteba ngatigambe omunyakiro go basogo coordinate programs chiraroro tororenga kitogo kina kiuchumi balimi baito bakore emirimo abana bagosoma basome banyagitari bakore emirimo batosomia gotwakira so bwamo igakoteba ngari ngana ria Nyasaye gukarira ndi gugwetania chinchirechi likorande ligwase ekanisoka ntoikase binyoro bali baminto Nyasaye akonyire bali chi professional in various fields aba engineer mbaro banyagitari mbaro nonya nabarindi bakuruko basigari nabagambi be serikali twabasabire nga tobwatesie asogokinia enchiriye Siosoro igonde principal ye skuru egerukunyamwe secondary school egotoka South Guja aribo girango ya mate professionals bande kurwase various fields kiano tate kanisa ekine media abantu bagendera ko bagoseseniwa oboremi abantu bagendera ko bagoseseniwa nduwa bwatabangina baito kurwase idara ya abantu bagokora business bakira iga bakwanira mangana maya twarobe iri umusangerere kano monene urabitari kya 22 omutinyo gocho omutinyo gatana no kabere astura imirane abantu bonsi pi koruchikanisa chionsi mwa Omujumbe o South Mugirango Silvana Sosoro nigatebire buna kitobauti chiaye no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ngobwatikana no kwenekya nga oikiri amagendero ase bunge ya South Mugirango okwana ase omoyega bwa matanga nigabaga kweneki buna chibura bure cyabeta chikwenekwa imeye bunge ya South Mugirango ecyabeta chikoirerwa enyagitari ya nduru level 4 gosiekwa nigo cyalete twe nabamenyi bense meyo kubwatikana no kurwanirira obwene bwabo anamo no kweneke buna chimashini cyabiri chigotigara asense meyo
Bogirango ye. Mbate bie gente kemo. Inche timbu ati mechano na mwana minto arati. Emechano mbu ate na omugava no ito arati. Na ekere mashini eri ya ruse tuguiga aria nduru. Mashini karatika tegerera aria siko mheshimiwa aria. Mheshimiwa ntegerere. Emechano mbu ate na ekere mashini ya ito ya ruse tugu aria nduru. Nko igorere ndi bakonya gukwana ryuka ngoma ite mashini ya harusi go omaite mashini entangani ya harusi tukune ya maino December ya kabere bagaja bakarusie ya umwana omotenyo kabere ya gatatu bagaja bakarusie mashini ya ba rio konya abasubati bebwatira neti bagateba nga ti mashini ngetu abwata isato Eyemo esarigete eri enkoro eyende ne eri enyi ya gore tuna World Bank ine bari kurusi eyende ne eri konya gokora onye ikego sarika ekonye ye bokongo mboyo mwatagete kurusie mashini korunduru mware ko yire etago ekiagara none etago tebugati okorusi nduru oyekobe etago aina na maswali na ko boli oli akawabwa basari mheshimiwa getinda kwana na ane ntagete mwa konya mheshimiwa getinda mwamanya taliere no muntu gokore gasi no mugavana tali omu MCA omuntu okoreta chibasari no mugavana iko gago fail manya tali getinda ntoyiwana ine no mugavana no fail Tinga kiechio boigo ni gosoro arorokanire gakomochia obuteneneri bw'omuyiga bw'okomwenya tatu mwabo bw'oyomo bw'aba MCA imeyabo girango asaba gakweneke bunati babete bakobwatia amaganio ali abwenete gakobwatigwa ase amatangayo eyererete chibura buru kwenekegwa ase chinsemechio no nyana eno anje goseti anda aboli mheshimiwa getinda keregesenero uri gukwana gawo makongari baga nari gochaga nkwane nchake gosoka kuchiarika ikaransete ngo mbuyari koiwa asmo kama titiri otenga no aigambuone digo bono pore last time mubugati protocol buya pore mubugati protocol mwa usoro nani mumanya bono koba na manyiringa na omoko korabo bono ngoja kukinge bangete lidine bange engara mumulinde protocol gosebana bamindo mwangere libaga tokore koruga toeni omo ngina tosoke buya ay kero monta kwane likondo kero monta ikara lakini ugote na makombe ngota itikwaka nkio mugujira matanga na makombe aseki nani mukobe kange ne dias nani bono na amanyirenga na mugocha iko bono muri gocha iko asende okay teri gocha kunyarikana bono bahati mbaye kaba iko na yabete vuravuru kaba omwana ominto getinda pore mugako mino tata kire ko endi wanjireria atakire ko endi wabarayi bonse bachire bamweni na maskani ya manene na ariko baenje na ariko tenne ground ndebenga no kawo mujumba arakwana kobwatekana nekina ekyo kyabegetwe bosi wekegambero no mo MCA weligoma nyambega gisesa igoro yokungusana na ase echiro ya keroka onigo abwatani ababeta bagweso kebene na bayigo gotarira chinsemechyo elinde koligereria omubaga okisi na nyamira ase tauni ya keroka kolende nigo barachikwena na oroboti kobwatekana na alia banyorete. As soon as we know where the boundary is, then each of the two counties will collect revenue on their site. And this is a boundary that was marked a long time ago. It has been there. I don't know why there is a dispute now. We've been having beacons. They are fixed areas, and just that there was some kind of encroachment. Let every person take home his own tomatoes. What I mean by that, anything by the name of Nyaribari in Bumobia scheme should land in Kisii. And anything in Mwamangana scheme in Kitutu should go to Kitutu. There is no political boundary which was affected. All the polling stations which are in Nirigoma ward, where I'm the MCA, in Kitutu Masaba, they remained there. All the polling stations in Chuni ward, all of them which is in Nyaribari Masaba, they remained there. We only respect the political boundaries that are there, that have been given by IBC because they
IBC boundaries are clear, and the boundary is on the yellow line. The maps are there. You cannot come to use foreign maps here and then you are just telling us that those are the boundaries. No. If any party will want to disobey a direction which is given by the court, then of course there are consequences which the court will make. Niga serikali ye kaunti ya Kisii ya boligwe gusira aborokia ba ECD ase ogokinya ebirengo byobokoleri bwabo ayankolengana no coordinator w'ikyombe ya ECD network Kenya Teresa Ocharo nigo Teresa tebire buna nigo baliganirie omorobere bokorwa amaigelyo ime kaunti ya Turkana asolengete gusira nabo igokoeneke buna aborokia nkonyora bale amaigelyo igoro yobokoleri bwabo. Marieta Nkoro Teresa Ocharo Mwoma naende igonde National Coordinator ECD Network for Kenya naende wetani ayo igonde Senior Lecturer Kenyatta University Department ya Early Childhood and Special Needs Education lero igotwarenge amana abantu ba media litukoria lero asengenjo ye conference ya bana egochakoba ya Early Childhood Development Network yego chakoleta amo abantu bonse bali bagokora aida bali bakorosia machiko ya agwa affect ya bana bali bagokora research ya mangana ya bana bali basomereta mangana ya bana naende conference yege go chakoba aliase county ya Turkana naende etimu ye conference yega igere ngakorua serichiko amona obotuki kogenda aso ogokora mangana yumnata keire from policy and evidence to action. A conference yega igotoli egochago gokorekana gochakira chitariki 12 mpaka chitariki 19 omotinyo saba aliase University ya Turkana University asomochi county ya Turkana naende igonko aligania kero yomo korua sechinsemo inyechi Gusii mobe morecheste gocha se conference yeiga gekogera inye kobwatu bwanchani gochi sabana bake naye tutagete ase conference inye nayo korosiri chikoligwa affect abana naye tutageta ase conference inye kore nayo korosia budget ya bana masomo ya bana afya ya bana naye tutageta ase conference ase igogonko baligani mwensi asobonge morecheste nande moje omokonyi bo moraibwense Rigathi Gachagua niga bakagoikerana ase nyagitari ya Karen asomorobele obogosira abana bali babwate omochando obwenkoro nyagitari yo nigerengete gosangerelia chimilioni 45 ase omorobele obogochikobara abana bali babwate omochando yo okwana Gachagua nigo abuli abantu gwesokia asobonge nabo igokweneke bunanguru baro bokonya singencho yo gosira abana abo. I'm proud flagging off the current hospital heart run 2023. With at least 200,000 children at 18 years suffering from heart complications in Kenya, this annual event organized by the Heart to Hand Foundation is a lifesaver initiative for families that cannot afford the cost of surgeries and related procedures. For instance, the open heart surgery at the Kenyatta National Hospital costs between 350,000 Kenya shillings to 450,000 Kenya shillings, while closed heart surgery ranges between 150,000 to 250,000. The cost may appreciate depending on the condition of the patient after these intensive procedures. In private hospitals, the same procedures may range from 500,000 to over 1.5 million. It is even worse for those flying to India, South Africa, and other countries. It is for sure beyond the reach for the families at the bottom of the socio-economic pyramid. This has sunk and locked families in poverty as others call for contributions and harambes from friends. The World Health Organization has established that 9 out of 10 children born with congenital disorder are in low and middle income countries. Dear runners, that is why the current hospital heart run has become a symbol of compassion, resilience, and hope for children and families affected by congenital and rheumatic heart diseases.
As we celebrate the 30th anniversary of the Heart to Heart Foundation, we recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries. Bunenchere ya moyo gokinia obokoreri ase ebigambiro nigo mona chebina omonene Martha Koome abeire kago chakia omorobelio bogotumika emitandao yekerero asengencho yogo ichoria nabo igo kogamba ebina nigo abagakoeneke buna eyenenchere ya moyo koeneke buna ogokiania ngorororo ase ogo ichorirana ase ebina ase ebigambiro nabo igo gokiania ogosira which file ase ebigambiro Oigo ayaniga bakagokorekana ase county ya Kisumu ase kirenga gyokoenekia obokoreri obya ase ebigambiro. No longer will our people be hindered by geographical constraints or the burden of time-consuming journeys to physically submit pleadings and legal documents to court. The process will now be straightforward as a click of a button. It is also available within 24 hours of a day, 7 days a week. Those of you who also were there before will remember that stamp. You know, every document has to have a... Today, the system will digitally prepare a stamp and stamp your document digitally. Court clerks, court assistants, don't panic. Your work is not going anywhere. To know that this is a homegrown solution really is something that other state departments and county governments need to copy. Ordinarily, people would want to outsource, and sometimes they outsourced, systems because they are not homegrown, are not, realistic, and so they die somewhere in the course of implementation. Those who have been stigmatized by having to come to court, they are victims of violation, but they have to keep coming to court year in, year out. They specialized court, which becomes the third in the country after the one in Chanzu and the one we launched yesterday in Siaya. It now underscores our resolve to address these grave offenses with the urgency, with the sensitivity and the confidentiality that they deserve. The Small Claims Court started on the 16th of June 2022, and we were very impressed this morning that the court has registered 827 cases as of this morning, and more than 600 had already been. Abarandia korwa asebisa simero nigo beso kiribena naboigo korwa oroboti kubwatkana nobosoeli igoro yokonererwa kwabegenwa okwana nigo bamochire ebikorwa byoboite byabete bigokorekana asensemeli ya Shakahola asikolende baba kweneke buna ebisasi tali bisasimero byonsi bire ebyobolimo. We have come to exonerate the Christian Church in Kenya from the blanket condemnation and scrutiny of our churches based on Shakahola massacre, which was executed by Mr. Mackenzie, the so-called good news in the national church. And we categorically state that the said person has never been part of our umbrella bodies as they are known. We are fully aware that the presidential task force is already going around the country, and we urge members to be careful and aware of and avoid the people and the trap of the people who are giving views that they will compromise, and they should not compromise at all the independence as provided in the current constitution that will distinguishes the state from the religion. Lile jobo la raisi ambalo limetengenezwa kuangalia mambo kuhusiana na kanisa na pia mambo yote ya kidini, mtu yeyote ambaye ataenda kwa lile jobo
asiingie kwa mtego ya kupigana na mambo ya kanisa na mambo ya dini katika nchi ya Kenya. Sababu gani? Sababu tunajua kulingana na sheria ya leo ambayo tunafuata katika Kenya, kunayo sheria ambayo inazungumzia vile kanisa na mambo yote ya kidini na vikundi vya kidini vinakuwa zinasajiliwa ama kuwa registered pale kwa serikali. Omo MCA we wodi ya Chewani ime county ya Tana River Messi Id nigo abakagusiria obugima bwaye emambia ya lero kupatikana no mubasukano bwepara oyo bakogokorekana asensemo ya Kanagoni asepale nene ya Gasen Malindi. Hamisi ni gari kurwa asensemo ya Mombasa gucha sensemo ya Tana River chingaki egali ya abakegutumana neri korokoro. Montero boye ni gabakagotigerwa chinkoma chintindi asekolende agendete konyora obogwene asomobere onyagosira obagogo ikiwa asengendu ya Malindi. Yeah. Mimi nilikuwa member pia. Tumejadili mambo ya ADP na CIDP na budget ya sai. Lakini leo tumepata taarifa ya huzuni kubwa sana, na sisi kama colleagues tumepata pigo kubwa sana katika County Assembly ya Tana River. Kwa hivyo sisi kusema kweli tuna huzuni mkubwa kama Tana River County, kama Assembly, na pia ningependa kutuma rambirambi zangu kwa jamaa, marafiki na familia ya mheshimiwa na pia wakazi wa Chewani kwa jumla. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamo na sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito etyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho mulire ngosaba okwabera asobotutukano ubwelio gelio kolende gosika muntu asorobotironde nigongo kumanya buna aba MCA nigo batwara egeikaro asomo bagani oyo moime mochi o Nairobi eliogo kwanera engana kubwatikana no kubolia kurase kiombe gya SRC asokuba mentera engele yabo asekerengo yechiribu 10 okwana kora chinsemecho nigo bagania ababwatani kurase kiombe kyo gotwara egeikaro naba MCA asogotegerera amagani yabo. They have engaged stakeholders in coming with the figures. It doesn't make sense to us, and therefore SRC must sit down with the stakeholders, which are county governments, county assemblies, and get to understand the views and perspective of representation, legislation and oversight roles of a member of a county assembly, and therefore no representation in review and job evaluations of the county assembly, then there will be no remuneration. We will not be interested. Further to that, we saw a situation whereby SRC would want to set the speakers of county assemblies against members of the county assemblies. We are very particular as the speakers of county assemblies
that the salary reviews and increment must start with the ordinary member of the county assembly, who is the basic of representation in this country. And therefore, once you are done with resolving issues affecting our members of the county assembly on matters of remuneration, then we can have discussion as speakers because we represent them. And therefore, what they are trying to do is not going to woodwink us as speakers about that. Then 3, there is no devolution without devolving. We cannot have resources cascaded from the national headquarters to the county headquarters. Services cannot reach the citizens of this country at the lowest level, and then we refer to that as devolution. We will not allow it. No resources at the ward level, then there is no need for devolution. We would rather have a centralized system, because what we're having in this country is 47 centralized system at the county headquarters. They must go to the wards, and that is the spirit of the constitution. Mwancho mulgeria oroboti rukongikera asemesa ya mangana mayandolinga Monsubati Cecilia Bochabeli na bakagusiria ekebungo kiaye kigali ekemwamu ekikebwate Ensa na boigo ealam ase para ya embassy nyakoe kolengana gali yangena se enyumba ya Ebeneza asa makarabati ndobwensi orakerere na bakumwakera esimi gwetera enamba enoti isano na ibere enoti kianda isano nemo enoti na banko irolere nambe yu na bakumwakera esimi wetera enamba enoti isano na ibere enoti kianda isano nemo enoti 0720 995600 0720 gosina boko kereta wekera asi chiabisi chia Ndizi TV mwanchu muligere gwekerabu nongwekera omoelio bwamangana maya asebire biga kolende toska tonyegera ngwira nanda sigekege Kerubosio elinde togendera gosanga nere Dr. Kena Moses kolende nyora stinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko nikibuna ebicha na boigo eliogi yagwikira sole asenchera ya bene nere Petronira Mokeira tobe tokobwatira nere Joshua Auta asensemo chibiorkelio na ncheria ne Fridah Kerubo twara obuligereria borobia.